Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom viv tsoom ncaus txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv xav coj nej nrog kuv mus saib ib pab niam tub ntsuag na, ib pab niam tub ntsuag tias nyob tau txom nyem npaum li cas na. Nej ua siab ntev pab kuv saib mus hab kom hab pom tias lawv nyob zoo li cas. Tsis paub xyov kuv tuaj tau lig zog lawm, tej zaum ntshe lawv tsis nyob tsev lawm thiab. Tej zaum lawv tsis nyob tsev lawm tab sis kuv thaij lawv lub vaj lub tsev rau nej pom na. Yog tias kuv nyob tos tau ib tsam yog lawv cov niam tub los no kuv mam li thaij lawv rau nej pom thiab os. Tuaj txog lawv lub vaj lub tsev lawm na. Lawv ces nyob yim txom txom nyem li no xwb na, lawv tsis muaj txiv lawm ces lawv txiv tau tso lawv tseg ntev los lawm ces lawv nyob tau txom nyem kawg nkaus li. Lub vaj lub tsev ntawm no, lawv lub tsev yog lub tsev ntawm no na. Ub, ntshe lawv tsis nyob tsev lauj. Kuv tuaj tau lig zog lawm, lawv mus nrog lawv ua liaj ua teb tag li os. Nrog lawv ua liaj ua teb tag lawm ces ntshe ib tsam lawv thiaj los. Lawv ces tsis muaj txiv lawm ces nyob tau txom nyem kawg nkaus li. Ho lub tsev uas ntawm no ces lawv nyuam qhuav tau tsis ntev no na xwb na. Lawv tsis muaj txiv ces ua tau tej lub cooj qaib khaub khaub hlab, tej lub nkuaj npuas no los twb yuav vau mus thiab. Lawv txiv ces tuag ntev lawm, tuag puag thaum leej niam nyuam qhuav muaj tus me tub hlob tau 3 xyoos ces nws txiv lawv twb muab tua tuag lawm na. Lawv muab tua tuag lawm ces nim no los nws niam tseem hlub hlub ob tug me nyuam, nws niam yeej tseem niaj hnub zov na. Tus txiv twb tuag tau muaj 14 15 lub xyoos lawm na. Tsis muaj txiv ua ces nyob cooj qaib txom txom nyem li no xwb. Tam sim no ces tus tub tus ntxhais ces loj loj lawm, thaum nws txiv poob ces tus tub nyuam qhuav muaj 3 xyoos xwb, ho tus me ntxhais ces tseem suab hauv niam plab tau 7 lub hli xwb. Ces lawv yeej nyob tau txom txom nyem zoo li no xwb na. Yus lub neej txom nyem tsis muaj txiv ces tsis muaj txiv nrog luag hu ces yus yeej nyob tau txom nyem kawg nkaus li. Lub vaj lub tsev ntawm no lawv nyuam qhuav ua tau ntshe muaj ib lub xyoos xwb. Lawv txom txom nyem li, lawv yeej tsis muaj nyiaj ua li os. Twb yog hais tias xib hwb nram ub lawv tau muab tau peb plaub txiaus nyiaj los rau lawv ua no ces lawv thiaj li coj los ces cov ntseeg thiaj li tuaj pab tau lawv ua lawv lub tsev luaj li no thiab cov vuas ces nws thiaj li tshwm nws nyiaj thiaj tau mus qiv mus txais coj los yuav tau cov vuas ntawm no coj los ua tau lub vaj tse zoo li no xwb. Thaum xib hwb nram ub tsis tau muab nyiaj ces lawv lub vaj lub tsev ces haj yam txom nyem li no, lub ces qaug pem qaug nrad ib yam li twb yuav vau mus xwb. Ces xib hwb lawv yeej hlub kawg nkaus li thiab lawv thiaj li tau muab tau peb plaub txiaus nyiaj los ces lawv thiaj li, cov ntseeg thiaj li tuaj pab tau lawv ua lawv lub tsev luaj li no lawm. Lawv pab niam tub tsis nyob tsev lawm ces kuv tsuas yog thaij lub vaj lub tsev rau nej saib xwb. Yog hais tias lawv los txog no ces kuv mam li thaij lawv cov niam tub tuaj rau nej pom na. Tam sim no ces kuv chaw los txog vaj tse lawm, chaw los txog hauv lub tsev lawm na. Lawv lub vaj lub tsev ces lawv yeej nyob txom nyem tau li no xwb os. Yus lub neej txom nyem tsis muaj txiv ces nyob los nyob txom nyem, ib pluag noj los tsis nrog luag muaj noj. Nyob tau txom nyem thiab txaus hlub kawg nkaus li. Lawv tus txiv ces twb tuag ntev lawm tiam sis leej niam ces nws tseem hlub hlub ob tug me nyuam li ces niaj hnub ua rau ob tug me nyuam noj ob tug me nyuam haus ces yeej tsis tau kam tias yuav mus nrhiav dua ib tug txiv tshiab li na. Txiv twb tuag ntev lawm tab sis nws twb tu tu ob tug me nyuam loj tiav tsheej hluas nyob lawm thiab. Yog tias peb leej twg ho hlub tshua no los ho pab hlub thiab, pab hlub lawv cov niam tub ntsuag thiab os. Tsis yog tias kuv yuav muab thaij rau nej kom nej qhuas qhuas los sis yog nej ho pab pab hlub nej ho pab pab txhua yam, tab sis yog kuv muab tso rau nej kom nej pom xwb os, nej pom thiab yog nej leej twg hlub tshua no los ho pab hlub thiab. Lawv cov niam tub no ces lawv yeej nyob txom nyem kawg nkaus li. Lub vaj lub tsev no ces lawv nyuam qhuav tau ntshe muaj li ib xyoos xwb. Thaum tsis tau ua ces lawv haj yam nyob txom nyem kawg nkaus li na. Lub tsev ntawm no ces yog xib hwb nram ub lawv tau muab tau peb plaub tsaum nyiaj los thiaj li ua tau lub nyuag tsev luaj li no xwb. Muab hais los ces yus lub neej tsis muaj txiv ces yeej tsis zoo dab tsi li lawm. Tab sis leej niam yeej tseem hlub hlub ob tug me nyuam ces niaj hnub zov ob tug me nyuam, niaj hnub zov ua rau noj rau hnav, nws tseem niaj hnub nyob, yeej tsis tau mus nrhiav dua lwm tus tshiab na. Lawv nyob tau txom nyem kawg nkaus li. Lawv pab niam tub ntsuag ntawm no ces nws niam ces yeej yog kuv tus niam laus kiag no na. Yeej yog kuv tus niam laus ntag, yeej yog kuv tus niam laus txheeb txheeb ze kawg li na. Es kuv tuaj tau lig zog lawm ces lawv pais mus nrog lawv ua liaj ua teb lawm. Es ib tsam ntshe yuav luag tsaus ntuj es thiaj los txog tsev na. Yog tias lawv los txog tsev lawm no ces kuv mam thaij lawv tuaj rau nej pom thiab na. Lawv mas nyob tau txom nyem kawg li. Yus lub neej tsis muaj txiv ces yeej tsis zoo ib tsi li na. Yog tias nej leej twg pom no los nej ho pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Pab txhawb nqa thiab leej twg ho hlub tshua txog no los ho pab hais ib lo lus txhawb zog thiab na. Peb ua neej nyob ces yeej tsis pom txoj hmoo li. Yus ces tsuas paub hnub ni yeej tsis paub tag kis na. Yus ua neej nyob ces yus zoo ib yam li uas txoj kev mus ua qhua xwb ces yus txhua yam yeej tsis mus li yus txoj kev xav. Ntau zaug yus yeej xav kom tau txoj kev kaj siab lug xwb tab sis yeej tsis zoo li qhov yus xav ces ua neej nyob ces maub nuj nuag ib yam li taws tes tsau tsis paub tias yuav ntshav yuav tsaus hnub twg. Es yog tias peb leej twg pom no los ho pab hais lo lus txhawb zog thiab. Thiab kuv muaj lus ua tsaug ntau rau peb txhua leej txhua tus hais tias vam hais tias nej yuav pab hais lo lus txhawb zog thiab nawb. Kuv ntsib nej li no xwb, yog hais tias lawv cov niam tub los txog no ces kuv mam li thaij lawv rau nej pom.